Аԥсны ҭагалантәи аԥшшәқәа 2016 захьӡу жәларбжьаратәи арт-пленер ҳтәылаҿы амҩаԥгара уажәшьҭа итрадициахеит. Сынтәа иара ԥшьынтәуп еиҿыркаауеижьҭеи, иааидкылан уи рхы аладырхәит 60-ҩык инарзынаԥшуа асахьаҭыхыҩцәа. Арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи аԥшшәқәа» аԥҵан аҳәынҭқарратә университет аҿы асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа рԥышәа аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны. Аус нагӡатәи аиҿкааҩцәа руаӡәк, асахьаҭыхыҩ Нугзар Лагәыа иажәақәа рыла, асахьаҭыхыҩцәа ас еиԥш реиқәшәарақәа рус еицурақәа, алҵшәа бзиақәа ааргоит, избан акәзар, урҭ ирыбзоураны иалыршоуп аԥышәа еимадара. Аҿар роуп ара еиҳарак хықәкыс иҟоу. Есышықәса иаҳнарбоит еиҳа-еиҳа дара аҿар, уажәшьҭа хышықәса иалахәу рганахьала, даргьы рҟазара еиҳа-еиҳа игәцаракны ишазнеиуа, иагьшеизҳауа. Убри раԥхьа игылоу ԥышәеимдароуп. Ара аԥсабараҿы нас ауп еиҳарак аус ахьыруа, убри аҟнытә мастер-класс ҳәа изышьҭоу аҟазацәа иаауа алархәны, ҳара ҳҟазацәагьы иналархәны, аҵаҩцәа ирзымҩаԥыргоит ус еиԥш иҟоу аусқәа. Уи даара акрааҵанакуеит. Ари азал аҿы ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 80 рҟынӡа инаӡоит, урҭ зегьы аинтерес рыҵоуп, дара ирныԥшуеит ҳтәыла злабеиоу, ашықәс ари аамҭа злаҩычоу аԥшшәқәа. Асахьаҭыхыҩцәа ирылшеит Аҟәа аҭыԥ ԥшӡарақәа даҽа ҟазшьак рыҭара. Арҭ аусумҭақәа уанрыхәаԥшуа игәоуҭоит бзиа иубо, акырынтә узҭаахьоу аҭыԥқәа, уажәада ирыдумбалацыз ацәа шрыҟәну. Асахьақәа зегьы рхырхарҭа еиԥшӡам, аха дара еиднакылоит аԥшӡара, ҭагалан мацара иҟазшьоу аԥшшәқәа реилаӡҩара. Еиҳараӡакгьы изызку аԥышәеимдара, аҿарацәа, абарҭ аҟазацәа дуқәа аус шыруа дырбара, реилыркаара, агәаҳәара рыҭара, абри ауп еиҳараӡакгьы убри зегьы зызку. Убри аус ицәгьаӡамкәан имҩаԥысуеит. Аҿар нас ара ацәыргақәҵаҿы ижәбоит иахьа аусумҭақәа маҷӡамкәан иҟоуп, ҳастудентцәа русумҭақәагьы рацәоуп. Аҿар агәаҳәара рымоуп даараӡа. Сгәы иаанагоит, абри ацәыргақәҵа иаҳнарбоит еилкааны, абри имҩаԥысыз арт-пленер алҵшәа бзиа шҳанаҭаз. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы иҵегьгьы ҳусурақәа рымҽхак ҭбаахоит ҳәа, еиӷьу алҵшәақәагь ҳауеит ҳәа. Арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи аԥшшәқәа 2016» аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи иабзоураны арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа ишьақәгылаз аимадарақәа шыӷәӷәахаз, иара акәзар амҽхак есааира ишыҭбаахо. Асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа ирҳәоит есышықәса арт-пленер алагара ишазыԥшу, избан акәзар, аԥышәеимадара аус аҿы уи акыр ицхыраагӡа дууп дара рзы. Иаақәоу абарҭ асахьаҭыхыҩцәа ҳрыхәаԥшуеит, ишҭырхуа, иҟарҵо, ҳаргьы убас ҳаналахәу даара иҳахәоит, иаҳа асахьаҭыхраҿы аԥышәа еимаҳдоит. Аҟәа иҟоу «Москва» аҩны ацәыргақәҵатә зал ҭәын асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ирыхәаԥшырц арахь имҩахыҵыз рыла. Урҭ рыбжьара аҟазара знапы алакуа реиԥш аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Арт-пленер аусура аихшьаала ҟаҵоз, зусумҭақәа алкааз асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа аҳамҭақәа ранашьан. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.